Bakunzi b'Agasozo TV, bakunzi mukurikiranwa ibiganiro cya ku Gasozo TV, turabaramukije twongera tubaha ikaze muri kino kiganiro Agasozo Talent. Ikiganiro Agasozo Talent cuno munsi ni ikiganiro twagerageje kubatororokaniriza amakuru avugwa kukungene abaririmvyi ba hano iwacu basanzwe bakurikirana ku mbuga ngurukana bumenyi zitandukanye. Aha turavuga urubuga rwa YouTube, tukavuga urubuga rwa Instagram hamwe n'urubuga rwa Facebook. Nkuko muvyumva kuri micro ni jewe nyene Babu Derleni nzima ni jengira ndabashikirize kino kiganiro. Ikiganiro ni Agasozo Talent nkuko mubimenyereye. Muti rero abo baririmvyi ni bande? Ni abaririmvyi boba bariko bakurikiranwa gute ku mbuga ngurukana bumenyi zitandukanye na cyane cyane urubuga rwa YouTube, Instagram na Facebook. Boba bakurikiranwa gute? Ni byose ni muri kino kiganiro Agasozo Talent. Ikiganiro kibaha amakuru avugwa muri industry ya +257. Reka neza na neza amakuru yacu tuyahere kuno muririmvyi uwo nawe ni Satubisa Turamabafu kuva hariya muri Empire Avenue. Ni Satubisa Turamabafu bigaragara neza ko ku rubuga rwa YouTube afise aba abone bagera ku bihumbi 177. Akagira aba abone bagera ku bihumbi 133 ku rubuga rwa Instagram hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi bagera ku bihumbi 293 ku rubuga rwa Facebook. Reka tujariya muri Bantu Boy Entertainment. Aho naho turahabona umuririmvyi Mugani Desire Big Fizzo. Ni Big Fizzo ku rubuga rwa YouTube afise aba abone bagera ku bihumbi 96. Akagira aba abone bagera ku bihumbi 144 ku rubuga rwa Instagram hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 273 ku rubuga rwa Facebook. Kidumu kibido kibuganizo tuzi mu ndirimbo nyinshi zigiye zitandukanye zagiye zijya hit hano mu gihugu cyacu no mu makungu. Afise aba abone bagera ku bihumbi 94 ku rubuga rwa YouTube. Akagira aba abone bagera ku bihumbi 75 ku rubuga rwa Instagram hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 179 ku rubuga rwa Facebook. Reka tujariya kwa Bface on the floor. Turabona neza na neza ko ku rubuga rwiwe Bface on the floor afise aba abone bagera ku bihumbi 74 ku rubuga rwa YouTube. Akagira aba abone bagera ku bihumbi 56 ku rubuga rwa Instagram hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 149 ku rubuga rwa Facebook. Reka dusimbire hariya muri Birman Boy tuhasange uno musore kiri ku akili. Neza na neza bigaragara ko ku rubuga rwiwe rwa YouTube afise aba abone bagera ku bihumbi 66. Akagira aba abone bagera ku bihumbi 48 ku rubuga rwa Instagram hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 149 ku rubuga rwa Facebook. Tukiri muri Birman Boy nyene turahasanga Double J Bad Boy Killer. Ni Double J ku rubuga rwa YouTube bigaragara ko afise aba abone ibihumbi 63. Akagira aba abone ibihumbi 85 ku rubuga rwa Instagram hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 151 ku rubuga rwa Facebook. Reka dusimbire hariya kwa Lolilo Simba. Ni Lolilo Simba ku rubuga rwa YouTube afise aba abone bagera ku bihumbi 59. Akagira aba abone bagera ibihumbi 42 ku rubuga rwa Instagram hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 147 ku rubuga rwa Facebook. Reka tuje hariya kwa La Moto, La Namba, La Tasha, La Boss. Aho bigaragara ko ku rubuga rwiwe rwa YouTube afise aba abone bagera ku bihumbi 54. Akagira aba abone ibihumbi 82 ku rubuga rwa Instagram hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 100 ku rubuga rwiwe rwa Facebook. Reka dusimbira hariya kwa Dramati. Tuzi neza na neza mu ndirimbo nka Madame, indirimbo iriko irajya hiti haba hano mu gihugu cyacu ndetse no mu karere. Ni Dramati ku rubuga rwiwe rwa YouTube
afise aba abone bagera ku bihumbi 49, akagira aba abone bagera ku bihumbi 36 ku rubuga rwa Instagram, hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 51 ku rubuga rwa Facebook. Reka neza na neza tuce tubandaniriza amakuru yacu hariya kwa Lavash ni Alvin Smith. Bigaragara ko ku rubuga rwiwe rwa YouTube afise aba abone bagera ku bihumbi 47, akagira aba abone bagera ku bihumbi 68 kuri Instagram, hamwe n'aba abone hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 144 ku rubuga rwa Facebook. Reka tujariya mu ba diaspora tubone uno musore uwo nawe ni Adojo-san. Bigaragara ko ku rubuga rwa YouTube afise aba abone bagera ku bihumbi 43, akagira aba abone bagera ku bihumbi 26 ku rubuga rwa Instagram, hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 23 ku rubuga rwa Facebook. MT number 1 ngaho nyene tukiri mu ba diaspora ni MT number 1 afise ku rubuga rwa YouTube aba abone bagera ku bihumbi 37, akagira aba abone bagera ku bihumbi 20 ku rubuga rwa Instagram, hamwe n'aba abone bagera hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 174 ku rubuga rwa Facebook. Reka turasimbira neza na neza hariya kwa Mokens Mona Walda. Mona Walda ni umuririmbyi biboneka neza ko ku rubuga rwa YouTube afise aba abone bagera ku bihumbi 29, akagira aba abone bagera ku bihumbi 48 ku rubuga rwa Instagram, hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 55 ku rubuga rwa Facebook. Estanish kuri YouTube afise aba abone bagera ku bihumbi 28, kuri Instagram akagira aba abone bagera ku bihumbi 19, hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 20 ku rubuga rwa Facebook. Turasimbira hariya kwa Mr. Tagata, uwo nawe ni Emery-san, aho bigaragara neza ko ku rubuga rwa YouTube afise aba abone ibihumbi 18, akagira aba abone ibihumbi 50 ku rubuga rwa Instagram, hamwe n'aba followers ibihumbi 5 ku rubuga rwa Facebook. Reka tusimbira ya neza na neza muri Key Entertainment, aho bigaragara neza ko uno muririmbyi Maili aherutse gushira ahabona label yiwe shasha yitwa The Key Entertainment. Bigaragara neza ko ku rubuga rwa YouTube afise aba abone bagera ku bihumbi 17, akagira aba abone ibihumbi 30 ku rubuga rwa Instagram, hamwe n'aba followers bagera ku bihumbi 13 ku rubuga rwa Facebook. Ngabo abaririmbyi 16 twagerageje kubatororokaniriza ingene bakurikiranwa ku mbuga za YouTube, Instagram na Facebook, aho bigaragara neza ko aba baririmbyi bacu ko ari 16 biraboneka neza ko ari abaririmbyi basanzwe bakurikiranwa, ariko bikagaragara neza ko ku rubuga rwa YouTube satura amabafre azi imbere yabo baririmbyi bose twababwiye. Ku rubuga rwa Facebook ni Natasha la moto la namba, bigaragara neza ko la boss azi imbere mu gukurikiranwa mu kugira aba followers benshi ku rubuga rwa Facebook, afise aba followers bagera ku bihumbi 400. Satbi nawe nkuko twabibabwiye akaza imbere ku rubuga rwa YouTube, aho afise aba followers aba abone ibihumbi 177, hagacaza kuri Instagram. Bigaragara neza ko ku rubuga rwa Instagram uno muririmbyi satura amabafre nyene ariwe aza imbere yabo baririmbyi bose, aho afise aba abone bagera ku bihumbi 133. Bigaragara neza ko Satbi rero asanzwe akoresha ku mbuga ngurukana bumenyi za YouTube na Instagram, ariwe aza imbere ya bano baririmbyi twababwiye hano. Ikiganiro rero cyari ikiganiro Agasozo Talent. Murahejeje kwiyumvira neza na neza ingene abaririmbyi musanzwe mukunda bakurikiranwa ku mbuga ngurukana bumenyi za YouTube na Instagram. Kuri mikro yari jewe nyene Babu Degleni nzima. Ikiganiro cyari Agasozo Talent. Agasozo TV turakunda cyane. Ciao ciao.